Tere kõigile! On väga tore, et Niia meiega siin Sõuduri saarel on. Ta on väga töökas ja abivalmis ja ta teab nii palju. Aga isegi väga nutikad vedurid võivad uusi asju õppida. Kõik pardale ja suure seikluse suunas. Niia ja numbrid. Niia on väga nutikas vedur. Ta on Sõuduri liiklemises osav ja ta teab kõikide jaamade nimesid. Niia on ka osav probleemide lahendamises. Käes, probleem lahendatud. Aitäh, Niia! Mine nüüd, liigu edasi. Signaali laskmisest pole kasu, Gordon. See ei pane teda liikuma. Aga ma vean kiirrongi ja ma ei saa hilineda. Oota, mul on mõte. Su juht võiks sealt veidi pikka heina korjata ja kasutada seda tema rööbastelt eemale juhtimiseks. Näed? Aitäh, Niia! See oli tõesti väga nutikas. Jah, Niia on tõesti väga nutikas vedur. Tere hommikust, härra! Niia! Kuidas sulle meeldiks täna Anni ja Clarabelliga töötada? Jaa, palun! See on nii põnev. Siis on see kindel. Võid oma reisijad peale võtta platvormilt number 2. Platvorm number 2? Jaa, kohe, härra. Mitte platvorm 5, Niia. Platvorm 2. Oo, jaa, muidugi. See on platvorm number 1. Oi, vabandust. See on platvorm number 2, Niia. See, kus naljaka mütsiga mees seisab. Palun vabandust. Ma olen lihtsalt elevil, et saan reisijaid vedada. Clarabel, kas oli kiiruspiirangu märk? Oli vist küll. Ja veel üks. Me peame aeglasemalt sõitma. Niia, vaata ette. Sa sõidad liiga kiiresti. Oo ei. Ole lahke. Oled jälle rööbastel. Heldeke, Niia. Kas sa ei näinud kiiruspiirangute märke? Ja härra nägin küll. Mingeid märke. Oleksid pidanud tähele panema, mis seal kirjas on ja aeglasemalt sõitma. Ma palun väga vabandust, härra. Niia, oota, kuhu me lähme? See pole tee tagasi Knapfordi. Niia, mida sa teed? Miks sa siin oled? Ma vedasin paksu direktorit alt. Ja nüüd kõik arvavad, et ma olen rumal. Rumal? Miks nii? Sa oled üks kõige nutikamaid vedureid, keda me teame. Kas pole, Clarabel? Ja, Carly rääkis meile, kuidas see kõik vagunid korda seadsid, kui need sadamas sassi olid läinud. Ja Thomas rääkis meile sinu mõttest teha lehtedest korsten, et koguda vihmavett, kui olid Amazonases lõksus. Sa oled väga nutikas vedur, Niia. Aga ma ei saa kunagi väga kasulikuks veduriks, kui ma numbreid ei oska. Sa ei tunne numbreid. Ma oskan loendada. 1, 2, 3, 4, 5. Ja ma tean, et sellel oksal on 3 linnukest. Aga ma ei oska lugeda neid kritseldusi, mida inimesed numbriteks nimetavad. Ah soo!
sa tahad öelda, et ei tea, millised 1, 2 ja 3 välja näevad? Seepärast sa kiirusepiirangu märgi juures hoogu maha ei võtnudki. Oleksid pidanud meile varem ütlema. Abi küsimises pole midagi halba. Me võime siin numbreid lugema õpetada. Number 1 on pikk ja sirge. A nagu puu. Ja täpselt. Ja number 2 on kumer. All sirge joon, nagu luik. 3 on ühelt poolt ümmargune, liblikas. Number 4 on risti-rästi, nagu Marioni kraana. Ja number 5 on sirge ja kumer. Orav. Number 6 on rõngas, nagu ma tean, jaanalind. Ja number 7 koosneb 2 joonest, nagu kirves. Ja 8, sellel on 2 ringi, lumememm. Ja 9 on allapoole krussis, nagu longuslill. Ja ära unusta 0, see on ring, nagu mu rattad. Seega, minu number on 1 ja kujund, mis meenutab lumememme. See on number 8. Kokku 18. Hurraa! Niia oli väga kiire õppija ja peagi tundis ta igal pool numbrid ära. Terekest number 1 vedur. Tere päevast number 7. Terekest number 4. Ta on juba meie nimed ära unustanud. Ei ole Gordon. Ta harjutab numbreid. Tere, Niia. Mis minu number on? 6 ja 8. 68. Alati valmis ega hiline kunagi. Tõesti hästi tehtud. Tubli, Niia. Väga tubli, Niia. Uute asjade õppimine on lõbus, aga mõnikord on meil kõigil veidi abi vaja, et midagi uut mõista. Kui Dowager Hatt raudteed juhtida üritas, tegi ta aina vigu ja tekitas palju segadust ja viivitusi. Siis aitas Emily tal õppida, millised vedurid millise töö jaoks õiged on. Niia ei osanud numbreid lugeda, aga Annie ja Clarabel õpetasid talle ja Niia on väga nutikas vedur ja õppis väga-väga kiiresti. Mõnikord on kõigil abi vaja ja kõigile tuleb anda võimalus uusi asju õppida. Võib-olla õpite ka teie täna midagi uut. See võib olla lugemine, laulmine või isegi numbrid. Või siis seda, kuidas lehma liigutada, kui ta raudtee peal ees seisab. Tule, Toomas, aeg minna! Järgmise korrani! Tõlkis